Y después de los dulces, una fogata. Fogata. En los fríos. ¿Qué haces, tío? Mucho frijol. La sorpresa que vas a dar en estos días, Isa. Pronto, Les Ajá. tenemos una sorpresita. pronto lo van a saber. Al llegar a los 50,000 le puedo dar esa primicia, yo. Cabal. Si llegamos a qué? A los 50,000. Bueno, los que 50,000 me siguen- likes o 50,000 Suscriptores. vistas. Los que me Ok, siguen en Instagram más o menos van a... sí, a los 50,000 suscriptores les tenemos una sorpresa. Hiper mega sorpresa. Hiper mega sorpresa. ¿Cómo va la fogata? Bien, gracias. ¿Y tú? Hay que meterle fuego, pues. Ya. Préndale fuego ya. Toma. ¿Alcohol le hubieras echado y no tenés alcohol? No, porque vas a ver feo después. Alcohol. No, ya no está. Alcohol. Pero la puerta es un poquito. No tiene. Bueno. Ok. Mira, casi se con el dedo. Me van a dar los cachetes al chucho. Méteme los palitos ahí encima del fuego antes. Andamos como aquellas niñas que están cocinando. De verdad que donde ustedes hagamos una alzada, ¿verdad? Ahí está la Pues así. Fogata. ¿Sí? Sí, ahí a un lado de ladrillo. Hay que hacer uno. Te vas a quemar, Noé. Una voz. La cámara la va a usar. Los pelitos del Se vale. Chicano es. Vaya la fogata. La maceta se va a deshacer. Este video no lo tienen que ver churro porque... El micrófono de churro, ven. Ay, meterlo en un palo. No tenemos palitos. En un palo de eso. Oh, sí, ¿verdad? Pues sí. Ay. Pásame un palito. Anthony, Gracias. Eso es para adelante, ¿no? ¿va a ver? Ah. Ay, yo no puedo agarrar un palito. Oh, pero sí. ¡Me lo meto aquí! Muy delgado. Tita, ¿me lo meto? ¿Qué se agarró? Solo te comes la No orilla. me escucha... Espérate, ahorita se le va a humar, espérate. Soplar. ¿Grabás? Vas a soplarle. Ay, Dios. Se apagó el fuego, ¿no es? Se me apagó la llama. Se me apagó la llama del amor. No asombro. Vas a quemar las nalgas, po. ¿Cómo caminas? Gol, ya no es gol. ¿Cómo Mire cómo caminas remeda esto? esto. Cómo lo remedan al pobre, va. Esos van a ser quemados o ahumados. pues. Abajo, Las dos, dos. Quemado, abajo. ¡Uy, no! Es que vos. Ya van a llamar a los bomberos. Vaya, caliente, se ríe rápido. Las 9. Está rico lo calentito. Sí, hombre. Anthony, soplalo. ¡Soplalo! Ahora te lo comes así. ¿De quién es ese? Ay, Dios mío, qué rico. Ese es para Teto. No, no, no. Sí, Miren. Vaya, buena fogata le hice, ¿ya ves? A ver, ¿está bueno? Hola. Ah, el room. Yo mejor cierro. Va a activar las alarmas. Está rico, ¿eh? Está rico. ¿Qué va a hacer? Todo quemado. Así se va. Ay, me quedo otra vez. El hambre. Hay una fogata en la casa, fíjate. Ey, el sábado, el Ya, sábado, el Hay sábado. que hacer una. Sin duda alguna. No, no tenemos, la tenemos que ¿Te vas a hacer. quedar en la casa el sábado, tío? Va a estar Y si podemos hacer la fogata. Va a quedar- vamos, Y no quedamos en la vamos a Pensilvania La después fuga del de gas. sábado. Ajá. El El domingo. Ajá. Vamos a traer un amigo a él que le Ahí vamos a hay hacer crew. un videoclip. A mí eso se hace. Y voy a ir a Walter que vaya porque vamos a chingar la pita. Está bueno. Y ella Vaya, calientan más. ya lo comió. Ay, hay más papel, hay más papel. No, No, es. No se le quemó el de ella. Ponerlo otra vez. Ahumado está.
mío, mira. Y el de está quemado. Y la mía quebrada. Ahumado y quemado. Quebrada. Eso tengo a los niños. Abajo meter el papel. Ve, no hay que meter el papel. Mira, no es ese va quemándose, quemándose. Es que tengo caliente el trasero. Mira, ves, más que han abierto el zipper. Ponete ahí Llega la gente chula, dele. y te tiras un pedo. ¿Viste el zipper vos? Se te va a quemar ese volado. Un pedo. Ese volado. Se agacha, anda abierto el zipper. Se le A sale. la Eli le va a caer el pedo. Va a redurado, le voy yo. Allá que allá ¿Te que va a quemar? allá los garrobos a saber aquí vengo a dejar, ¿cómo llaman esto por lado? Maimelo, ¿cómo es? Marshmallow. ¿No? Se te está quemando. Sopla, papá. Vaya, ¿quién va a comer este? ¿Ves, chula? Ya ni soplar puede. Ya no sopla ya. No, ya. Chica, este es para ti. Métele papel abajo. No, ya está, ya está. Ya. Ahí está, ya. Qué rico una ¿Cómo sí? fogata. ¿Quién quiere uno vos? Miren el rico marshmallow que nos hizo Noé. Cocinando Esos marshmallow. palillos los pueden encontrar en cualquier supermercado. Palillos exclusivos. Palillos marca Acme. Marca Boquín. Yes, there's tiny ones too. Boquineños, ¿cómo? Todos los Querido boquineños. pueblo. Porque vaya, mira qué fogata les hice. ¿Qué más pueden Yo pensé pedir? yo lo hice. No, fui yo. No fui yo. No lo siento, fui yo. I think. Toque. Estoy viendo la grúa desde aquí que salga cargado. Aquí me tiro agarrado en mi carro. Ahí dejó el blog con ese. 10 minutos sin parar. 7. No vaya falta más. Como no nos gustaron los dulces internacionales, mejor lo quemado con leña, Le va a más quemar el rico. pelo. ¿Qué sabor tiene eso? Carbón. A carbón quemado. Chula, calentate. ¿Ve? Y ya que un cago. Está rico. Tengo caliente las rodillas ya. Hazlo, es lo que dice, la prueba. Bailar, así. Cállese, viejo lesbiano. Bailando lesbiano. Mira la bota. Jefe, te vas a entender. Ay, ¿Qué siente caliente? Ahí, muchacha. Ahora Susana. Susana. No, me decís con tu esposo antes de correr, espérate, mi amor, me voy a poner una calentadita. Ya estoy listo. Te vas a quemar el fundillo. Ya me calenté. Ya me calenté, ya me calenté. Para las que son frías, pues. Vaya. Va. ¿Y ahora cómo la apaga? Haciendo de- Se te pipí. Hacete pipí, chula. Hacete pipí. Agarra más huevos. Es como que están escupidas ahí. Mira, ve, Manda los pies. con un pedo. Se le quemaron los callos y Mira los que bien que esto es hongos. bueno para los hongos. Para los hongos. Oye, Y yo pensé que en Estados Unidos nos andamos con calcetines rotos. Ahora págame los chulas. Pagámelo, chula, para ponerte fogata. Qué rico, gente no cree que nos da velado. Papi, el carro me lo voy Porque tiene también, que huele como a ¿Quieres un marshmallow? Como a queso. zapato quemado. Pues pasa. Huele a hongo quemado. ¿Qué le vamos a poner, chula, para pagarlo? Otra. Ya se va a pagar. Mira. Hazte pipí, Anthony. Hazte pipí aquí. Ya se va a pagar. Al nano saca para que haga pipí. andando. ¿Quién se atreve a poner el pie ahí? ¿Tú? Bueno, un video No, que hombre. sale un chamaco comiendo así. ¿Cómo se llama? Brasa. Oh, sí, los trucos de leña. ¿Se te está quemando? Sí, o menos lo has Las visto. 9, faltan 5 antes que pase. Ya ves que hicimos una fogata. Lo quería, chula. El sábado vamos a hacer una profogata. Ese, la Este la solo que fue esta pa- parte chiquita y en la casa una grande. Una fogatona en la casa. Cerquita de la fuga de gambo. Como aquel. Mega fogata. Sí, hombre. Prende las alarmas. Y ya no hay más. Ay, Antonio barriendo está. Un gran brazo que lleva ahí. No, allá no, déjalo. Chula, más agua del zinc. Aquí hay agua, Ya está. aquí hay agua, aquí hay agua. Costó encenderla, mira, y hoy
vecino abajo, no vamos. Hola. Vamos a Eso regarle. y dejarlo, yo lo voy a empujar más joven. El agua va para abajo. No, pero no, está lloviendo hacia el vecino. Vale, muchas gracias y ya nos vamos. Porque si no el carro, la grúa. Señores, estábamos en la casa de la Chula. Después de otro video, hicimos otro video. Y esta es la fogata en casa de Chula, con la hermanita de Chula, digo, la prima de Chula y la yeca. La mamá de Chula. La yeca que hace el papel Yeca. de teto. Me gusta teto. Hace el papel de teto la yeca. Ella es Jack. Sí, cualquier doble aquí estoy yo. Por la doble de teto. Como que es español, estoy viendo. Como que es malabarista. Ay, ay, Vamos. encaramados todos en mi carro. Despídame. Pero todos modos, Nos vemos, señores. Hola Suscríbanse. chicos, los queremos mucho. Suscríbanse al canal de Noé, suscríbanse a mi canal, síganos en nuestras redes sociales y los... Súbanse a mi Bye. canal también. Bye. Súbanse.